ngasi poinugi mangani panba tang kunga manga tha taramathoi lisingani kunga manga ing layau panumit asigoiba rasiful miyam da paudam jari ahan boina mes rasiful sarang nabana naran mayeng tahanba imung manung suwakhan tanada banumini khaludabal phangjagani arapadagi nungayo pau tajagani leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei angouba sangom bris rasiful Pautak yaudana anoba thorum amata pangdaba phagani puning leitana thopangna bohono amadi nolungna chatlabadi saphagani leisa pakhang yoina laibak leite thoni polam leichini angangba mithun rasi ful hakchang nungaiba thona phaba amade akiba leitabana yamna sakhutnabagi maramni sel thum panduna leikhiba thoujinba yagani leisa pakhang yoina kai khumnaba phangjagani thoni polam lei angouba sangom karkarasi ful ningba thungani hakchang khingani anoba thoramda puning sangmana hena sakhutkani wanom thonom kanaroi yenarabadi mangani leisa pakhang yoina laibak yamna phagani thoni polam lei higo singarasi ful huran bana tathi maruma pang singa angam tanadaba phagani natrabadi sading hengatkani amaromda khuchau thana sendong talhoro leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei higo kanya rasi ful phangba yaba panba asa chawba matang chadaba anirak khantagadaba numini thona uthu sangsin khrabadi halanu maidi pakani leisa pakhang yoina matam khara lawwa phai thoni polam lei angouba tularasi ful wangang soiba madi asawbna na sangnaran da tainaba yai anam tan ganu khangba kanba madi miyamgi matengna saphagani leisa pakhang yoina ningbana ma oigani thoni polam lei asangba kismis brisik rasi ful ningba thungani angamana sanbigani wakhal thokani sendong yamna phangjo haiba numini nasangnaran hanagum sakhutkani thajau leisa pakhang yoina mai paksagani thoni polam lei higo danu rasi ful afaba thabak pangani yengnaba hantaraklani miyam loinaba kanagani anam tanba nakha thabana insinba lorabadi mayeng taagani leisa pakhang yoina mari phagatkani thoni polam lei angangba makarasi ful harauba nungaiba yengnaba bungamduna afaba mingchat phangjau haiba numini ngang sakpa haigani amadi afaba marup phangjagani leisa pakhang yoina ningba thungani thoni polam lei angangba kumbarasi ful nasana nai singi mateng loba kanagani ngang thokpada miyamna taningani thijinba kanba amadi pangsinnabana hena sakhutkani leisa pakhang yoina matam ngayu thoni polam lei higo aroi boina minarasi ful hakchang nungaibe henba noba loksing tansinba ngamjaba tanglaba numitni mausagum sarangnaba ngaingamdabadi matang saroi leisa pakhang yoina ningba thungjagani thoni polam lei higo thoni polam sing asi sana ningjaba laida katpiu soidana mahei phangjagani matang asida lojari mayamda pijaba ngasigi oiba rasifal punopu khurumjari